Mon Dieu, Nathalie, ma tant Marie, kouyon. Ay, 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 Coco. La lé bizar, la. Soi lé mor, oubien, mi koné pa moin, réponn, réponn si ou vé. Oui, ma tant, koi fé ? Ou lé bien ? Ben oui, mon enfant, ben oui, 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 mé ma tant lé bien, ma tant lé bien, sé zis ke lé vré mi pran pa lo tan téléfone aou, mé té pou moin savoir si mi pé ni fé in ti tour voir zot dé Nathalie. Ben. Ah, ben la ou pas la kaz ou la ? Oui, ah non, ben lé bon, ben banna di amoin ou gingn pi tro marshé. Ah, ben domoun la di ou gingn pi tro marshé, pa moin. Ben lé bon alor. Ben bon, lé bon, nou atann aou. Alé, alé. Ben lé bon alor, ben lé bon. Pou dir konmsa, ben, ma tant i ariv dan 15 minit. Konmsa, 20 minit, lo tan mi trap mon zipon, mi mèt si moin. Lo tan mi anfil mon zipon é mi vien voir zot dé vit fé. Alé, oui, alé. Moin mi di aou, sa i vien zis pou okipé sa. Hein, Nathalie, la pa grav sa. La ou sa fé in kont èk sa ou ? Ben zistoman, gro kok, moin néna in lidé pou bann moun konmsa. Pou bann fami konmsa, oubien kamarad, pé inport, moin néna in bon lidé. Kèl lidé ? Alé, alé, la, di amoin sé koi lidé. Di amoin sé koi lidé, alor. Gro kok, sa fami koman la, i yèm, i yèm, i yèm kan ou lé atèr. Alor fé pasé dèrièr. Nou fé pasé zis par dèrièr, moun. Oté, ou la in mèrd osi, ouais. Pèz ta mèr. Lé vré, kouyon, lé vré, lé vré, lé vré. Alé, alon, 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 alon. Bon, gro kok, mi kont si ou, sé vré fé la komédi. Alor, dèk li ariv, fé bien la komédi, s'il te plaît, hein. Fé konmsi ou gingn pi mèm, hein. Aou zoué, hein, gro kok, hein. Amoin osi, mi fé parèy dèrièr dirèk. Lé bon ? Ben, zot la fé pas amoin par dèrièr, alor. Sé pou moin, ben, i fé bizar isi dan astèr, hein, la fason lo fotèy lé tou pti, é ben, lo gran fotèy, tousa, la kuizine, tousa, moin la vi si l'internet, la, avèk, moin la vi si l'internet, tousa, la, ben, na pi tousa, don. Na pi rien, ma tant. Na pi rien, kouyon. Ok, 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 ok. Done-moi, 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 mi té oblizé vann. Gard koman, ma tant, gard koman mi désann la. La, mi désann pli pa katèr, gard koman mi lé oki. La, mi désann, ma tant. Na pi rien, rien, nou té gingn in kou d'boi, kouyon. Ah, lé sèk, lé sèk, lé sèk, boudjo lé sèk, tèlman lé sèk, ma tant. Nou dé gro kok, nou trap in ti morso d'pin, nou rouvèr an dé, nou trap dolo, nou mèt dedan. Apré, nou fann in ti pé d'sik konm lontan pou nou manzé, oté. Ah, mi di aou, sé pa pou plinn anou, pou di aou koman nou vé bien, sinon nou vé larzan, ma tant. Mé lé dir vréman. La, na gingn in kou d'boi, nou dé gro kok, oté. Ay, ay, ay. Ah, vréman, nou néna fami konm ou pou ni isi, pou èd anou, pou parl avèk nou, hein. Ah, mi di aou, ma tant. Ében, bien fé. Sa parèt fé in pé lintérésan si Facebook. Na lontan moin té pou atann sa. Mèrsi, gran mèrsi, Bondié. Ében, mé zanfan, ma tant i di azot konmsa, i fo prann kouraz. I fo prann lo kouraz. I fo relevé. I fo pa lès azot konmsa dan la pèn. I fo pa. Rès dan lo kouraz. Pran léspès zot va gingné, remonté de tousa la la. Mes amours, ma tant i yèm azot. Ah oui, mi yèm azot énorméman. Bon, l'heure est venue, ben, i fo ke mi sava. I fo mi sa prann lo bis pou remonté avèk mé dé zanm. Mé dé zanm lé bien fatigé mintnan. Bon, mi resort par la. Hein, ma tant, pi bezoin pas par dèrièr, désann aou par dvan. Pran aou par dvan, mi suiv aou, moin la, désann aou touzour. Oui, mi vien, moin la. Mi vien, ma tant. Sé bon ? Ah, sé bon, ma tant. Mi lès aou suiv Nathalie, désann, pas par la. Ben, sé bon. Oui, ma tant, oui, oui. Oui, oui, matant. Lé bon. Alé. Alé. Ah, mi rès la, moin. Mi sa ashèv mashine dan tèr la. Alé. Ben, zot la manti amoin, la, ben, zot néna ankor tout sa la, la, ben, le fotèy lé la. É ben la, matant tonm déba mintnan. Ben, poukoi zot la manti amoin, mi konpran pi, zot i di amoin zot navé pi rien. É la mintnan, kom par azar, ma lavé pas dèrièr, ma vi dan zot ti fotèy. É la, mi désann, mi voi le gran fotèy. Ben, mi konpran pi, moin, poukoi zot la fé sa avèk moin ? Poukoi zot i manti amoin, an fin de kont ? É ben oui, néna ankor, matant. Na fé ésprè, nou dé gro kok, fé pas o par dèrièr, parske nou koné koman zot kalité moun, zot i yèm kan na poin, zot i yèm kan domoun lé malad, zot i yèm kan domoun lé pli ba k'atèr, apré pou alé vann tout zot pèt fami laba pou okip domoun la. Nou koné lé koman, sé pou sa na fé sa avèk ou. É ben, sa sifi. Sa sifi. Sa sifi, sa sifi koué ? Ou vien ashté isi pou al rovann. Apré, asiz azot otour in tab é okip mon ki. Ou a fors nonm mon non konmsa la, zot kolé va tourn dovan dèrièr. Sort la don. Dégaz. Non ditou, bien o kontrèr. Matant èm bien kan zot i avans konmsa. Mé la, sak i énèrv amoin, sé ke zot la manti amoin, an fin de kont. Zot la manti amoin é mi préfèr bèy mon shemin alé parske fransman, mi yèm pa zot lanvironnman ditou. Mi détès zot lanvironnman. Mi sava. Oué, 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 sou dèl mèm lé krétien.